Kata ibu, jangan terlalu dikejar. Kalau jodoh pasti akan menemuimu, bukan menjauhimu. Tapi kata ayah, kejarlah. Sesuatu akan sulit datang jika tidak dijemput. Ya, beginilah saya. Yang mempunyai hati penyabar seperti ibu, logika yang hebat seperti ayah. Dua argumen yang harus saya satukan untuk mendapatkan sesosok wanita idaman. Ibu menyuruhku untuk bersabar, dan ayah menyuruhku untuk tetap berjuang.